Lundi Sara wilamo wakhupa. Alo Sara. Ili baringana khukhwamba ta nenga mba busy ate nawe nga omanyile wenga watandikhile khukhupila omundu isimu kana mukanikhe paka. Mbo wewe shishindobesa khukhupila isimu. Nga nakhupiye isimu utandikhe khumbolela bindu bye khwipicha indi khukana khwipicha mbawo shindu shesi umbolela shilimo kumugaso shinyala shatsombekha nga omusani ta shichila obona alala ingakana khukhupila. Hey! Ishe nama khukanikhakho sawa tsitsi ungupile simu mwihangile omuno lundi mbo ndi khukana ombekho shina shengakhuwa shesi ukhabonakho namwe shesi ukhikurayo ukhwitsa enguwe hey! Sara ari byokhwipicha ewe wabichesele byafosi shina shesi uli khukana shiwe lunakhu lwe shalelo shesi ukhanyala wakumikilizakho shalelo itsa khwikata ta Wangakhola orye? Wangitsa ni katapila, wangambula kimikosi, wangandaranga emumilo, wanganda emundu khumurwe. Mbawo bye khwipicha ta, nalobele. Indi ni silingi tsokhwonakisila mu lodge tawe. Oba oza kumpeela awo kwiduuka iwe nonamanya ta. Sala, sala onangalako. Sala, sala lunakhu lutwela okhangale kumukongo. Ah, ah. Ish, ah. Hey. Mwana imbwa ikhakhola inga yamukhomba mushichele.